Chers auditeurs et auditrices, bonsoir à tous. Geehrte Zuhörer und Zuhörerinnen, guten Abend an alle. Je vous salue dans le glorieux et précieux nom de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth. Ich grüße euch im wunderbaren Namen und kostbaren Namen unseres Herrn Jesus Christus von Nous Nazareth. retrouvons aujourd'hui, comme d'habitude, pour pouvoir partager ensemble la parole de Dieu et avoir un moment dans sa présence. Wir treffen uns wie regelmäßig, wirklich das Wort Gottes in seine Gegenwart teilen zu können. Et je vous invite donc pour l'occasion à partager le lien à vos amis et connaissances. Und ich lade euch wirklich ein, diesen Link an alle eure Freunde und Bekannten weiterzuteilen. Partagez le lien au maximum parce qu'aujourd'hui, ce sera une soirée de puissance, de visitation, de miracles. Teilte es zahlreich, denn heute wird wirklich ein Abend der Heimsuchung Gottes, der Macht und auch von Wunder. Je suis votre humble serviteur, l'ancien Cédric Lemaleux des Consacrés de l'Éternel, et je suis assisté de maman Nina Tsumbo, l'épouse de notre pasteur, le pasteur Didier Tsumbo. Ich bin der demütige älteste Cédric Lemaleux von den Geweihten des Herrn. Und neben mir ist die Frau von Pastor Didier Tsumbo und sie wird die Übersetzung übernehmen. Amen. Amen. Je vais donc prier et on va commencer. Ich werde dann beten und wir werden starten. Éternel notre Dieu, Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, Herr, unser Gott, Gott Abraham, Isaac und Jakobs, je te dis merci en ce soir de ce que tu nous rassembles au pied de ta table. ich danke dir, weil du uns heute Abend an den Füßen deines Tisches versammelst. Je prie afin que tu disposes nos oreilles et nos cœurs pour recevoir ce que ton esprit a à nous dire en ce soir. Und ich bete, damit du wirklich unsere Ohren und Herzen wirklich zur Verfügung stellst, damit wir auch bekommen können, was dein Geist für uns heute vorbereitet hat. Que Seigneur, ta puissance en ce soir soit manifeste pour délivrer, pour guérir et pour sauver. Herr, möge deine Macht heute Abend wirklich zur Verfügung stehen, um zu heilen, zu retten und auch zu befreien. Et je prie pour moi, pour une onction particulière en ce soir, afin que mon être tout entier soit un instrument dans ta main pour communiquer la vie. Und ich bete, damit ich heute Abend wirklich ein Werkzeug in deiner Hand sei, so dass du mich gebrauchen kannst, um Leben herzustellen. Au nom de Jésus, j'ai ainsi prié. Amen. Im Namen Jesu habe ich gebetet. Amen. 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 Heilig bist du, Herr. Du bist heilig, Herr. Du sitzt auf dem Thron. Zu deinen Füßen fühl ich mich wohl. Knien vor deinem Thron. Heilig, heilig bist du, Herr. Du bist heilig, Herr. Du sitzt auf dem Thron. Zu deinen Füßen fühl ich mich wohl. Knien vor deinem Thron. Staunen singe ich zu dir. Du bist heilig. Deine Herrlichkeit strahlt so schön. Mein Blick hebt sich zu sie und singt. Du bist heilig. Deine Schönheit wird nie vergehen. Würdig bist du, Herr.
auf dem Du sitzt Thron. auf dem Für alle Zeiten bleibst du mein Gott. Herrschen auf deinem Thron. Staunen singe ich zu dir. Du bist heilig. Deine Herrlichkeit strahlt so schön. Mein Blick hebt sich zu dir und singt. Du bist heilig. Deine Schönheit wird nie vergehen. Staunen singe ich zu dir. Du bist heilig. Oh, deine Herrlichkeit strahlt so schön. Mein Blick hebt sich zu dir und singt. Du bist heilig. Deine Schönheit wird nie vergehen. Du bist der Einzige, dem dieses Lob gebührt. Heilig bist du. Du bist der Einzige, dem dieses Lob gebührt. Heilig bist du. Tu es le seul et l'unique, méritant nos louanges. Tu es très saint, Jésus. Tu es le seul et l'unique qui mérite ma louange. Tu es très saint. Oh oh oh, yeah, oh yeah. Jésus, tu es saint. Oh oh oh, oh yeah. Staunen singe ich zu dir, du bist heilig. Deine Herrlichkeit strahlt so schön. Mein Blick hebt sich zu dir und singt, du bist heilig. Deine Schönheit wird nie vergehen. Deine Schönheit wird nie vergehen. Seigneur, mon Dieu, ta beauté ne s'effritera jamais. Herr unser Gott, deine Schönheit wird nie vergehen. Seigneur, ta beauté et ta bonté sont éternelles. Herr, deine Schönheit und deine Güte ist Tu es le Dieu qui est élevé au-dessus de toutes choses. Du bist der Gott, der über alles erhoben ist. Tu es le Dieu saint, Seigneur. Du bist der heilige Gott. Tu es le Dieu qui est porté par les chérubins. Du bist der Gott, der durch die Oh Cherubine Seigneur, erhoben les wird. ténèbres forment une tente autour de toi. Herr, die Finsternis baut einen Zelt um Oh dich herum. Seigneur, tu es celui qui marche sur les hauteurs de la terre. Herr, du bist derjenige, der über die Höhe Tu es der celui Erde qui geht. appelle les eaux de la mer et les répand sur la surface du globe. Du bist derjenige, Oh, der die Wasser des Meeres ruft. Tu es l'éternel des armées. Du bist der Herr der Herrscher. Oh, tu es saint, Jésus. Tu es saint. Oh, yeah. Du bist heilig. Oh, yeah. Du bist heilig. Staunen singe ich zu dir. Du bist heilig. Deine Herrlichkeit strahlt so schön. Mein Blick hebt sich zu dir und singt, du bist heilig. Deine Schönheit wird nie vergehen. Oh, oh, deine Schönheit wird nie vergehen. Béni sois-tu, Éternel, pour ce moment.
Herr, sei gepriesen für diese Zeit. Je prie maintenant afin de remettre le moment de la parole entre tes mains. Ich bete jetzt, dir die Zeit des Wortes in deine Hände zu überlassen. Parle-nous Sprich zu et uns instruis-nous avec puissance. und belehre du uns mit Macht. Au nom de Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse, Der bien-aimés. Herr segne euch, Geliebte. Sans plus tarder, nous allons ouvrir notre Bible dans Matthieu, chapitre 4, versets 3 à 11. Ohne zu warten, werden wir unsere Bibel in Matthäus Kapitel 4, Vers 3 bis 11 Matthieu, chapitre öffnen. 4, versets 3 à 11. Matthäus Kapitel 4, Vers 3 bis 11. Je lis dans le nom de Jésus. Ich lese im Namen Jesu. Le tentateur s'étant approché lui dit, « Si tu es le Fils de Dieu, ordonne que ces pierres deviennent des pains. » Jésus répondit, « Il est écrit, l'homme ne vivra pas seulement de pain, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. » Le diable le transporta dans la ville sainte, le plaça sur le haut du temple et lui dit, « Si tu es le Fils de Dieu, jette-toi en bas, car il est écrit, il donnera des ordres à ses anges à ton sujet. Et ils te porteront sur les mains de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. » Jésus lui dit, « Il est aussi écrit, tu ne tenteras point le Seigneur ton Dieu. » Le diable le transporta encore sur une montagne très élevée, lui montra tous les royaumes du monde et leur gloire, et lui dit, « Je te donnerai toutes ces choses, si tu te prosternes et m'adores. » Jésus lui dit, « Retire-toi, Satan, car il est écrit, tu adoreras le Seigneur ton Dieu, et le serviras lui seul. » Alors le diable le laissa, et voici les anges vinrent auprès de Jésus et le servirent. Amen. Amen. Matthäus Kapitel 4, Vers 3 bis 11. Und der Versucher trat zu ihm und sprach, wenn du Gottes Sohn bist, so sprich, dass diese Steine Brot werden. Er aber antwortete und sprach, es steht geschrieben, der Mensch lebt nicht vom Brot allein, sondern von einem jeden Wort, das aus dem Mund Gottes hervorgeht. Darauf nimmt ihn der Teufel mit sich in die heilige Stadt und stellt ihn auf die Zinne des Tempels und spricht zu ihm, wenn du Gottes Sohn bist, so stürze dich hinab, denn es steht geschrieben, er wird seinen Engel deinetwegen Befehl geben, und sie werden dich auf den Händen tragen, damit du deinen Fuß nicht etwa an einen Stein stößt. Da sprach Jesus zu ihm, wiederum steht geschrieben, du sollst den Herrn, deinen Gott, nicht versuchen. Wiederum nimmt ihn der Teufel mit auf einem sehr hohen Berg und zeigt ihm alle Reiche der Welt und ihre Herrlichkeit und spricht zu ihm, dieses alles will ich dir geben, wenn du niederfällst und mich anbetest. Da spricht Jesus zu ihm, weiche Satan, denn es steht geschrieben, du sollst den Herrn, deinen Gott, anbeten und ihm allein dienen. Da verließ ihn der Teufel, und siehe, Engel traten hinzu und dienten ihm. Amen. Amen. Ta condition n'était pas mauvaise. Dein Zustand war nicht schlecht. Ta condition n'était pas mauvaise. Dein Zustand war nicht schlecht. Bien-aimé, voici le message que je suis venu t'apporter en ce soir. Geliebte, dies ist die Botschaft, die ich heute Abend dir vermitteln möchte. Bien-aimé, ce message, c'est un message que beaucoup de gens de cette génération ont besoin d'entendre. Diese Botschaft, Geliebte, ist wirklich die Botschaft, die viele Menschen zu diesen Endzeiten hören brauchen. C'est un message très important pour la génération d'aujourd'hui. C'est la raison pour laquelle au début, je t'ai prié d'envoyer ton lien. Et si tu ne l'as pas fait, même après, envoie cette vidéo à tes amis et connaissances. Und das ist so eine wichtige Botschaft zu diesen Zeiten, in denen wir leben. Deswegen habe ich zum Anfang gesagt, bitte leite diesen Link weiter in deine Bekanntschaftskreisen, denn die müssen das auch zuhören. Chers auditeurs, force est de constater qu'aujourd'hui le monde se lance dans une recherche, dans une course acharnée de la recherche du bien-être. Geliebte, es ist einfach festzustellen, dass die Welt heute wirklich in so einem Rennen ist, einfach von diesem materiellen Wohlstand. Et malheureusement, le chemin emprunté par la multitude est un chemin qui rend plutôt leurs conditions encore plus pires que l'ancienne.
Und leider muss man feststellen, dass der Weg, das die Mehrheit einnimmt, ist einfach der Weg, das deren Zustand noch schlimmer macht wie zuvor. Oui, bien-aimé, cher auditeur, je suis venu te parler du chemin que tu empruntes pour te sortir des problèmes. Ja, Geliebte, ich bin dazu gekommen, um mit dir zu reden über diesen Weg, den du immer gebrauchst, um aus den Schwierigkeiten rauszukommen. Je suis venu te parler du chemin que tu as emprunté pour changer ta condition. Ich bin gekommen, um mit dir zu reden über den Weg, den du ausgewählt hast, um deinen Zustand zu ändern. Le chemin que tu as emprunté pour résoudre tes problèmes financiers. Den Weg, den du genutzt hast, um deine finanziellen Schwierigkeiten zu Le chemin que lösen. tu as emprunté pour résoudre tes problèmes de mariage. Den Weg, den du gebraucht hast, um einfach deine Probleme der Ehe, der Heirat zu Le chemin que lösen. tu as emprunté pour résoudre tes problèmes de boulot. Den Weg, den du ausgenutzt hast, um deine Schwierigkeiten mit der Arbeitsstelle zu hast. Sache donc que si le chemin que tu empruntes pour sortir, pour te faire sortir d'une situation est un chemin que Dieu n'apprécie pas, alors tu es quitté d'un problème pour entrer dans un autre qui est même peut-être plus difficile ou encore plus pire que le problème dans lequel tu te trouvais. Und du sollst wissen, dass wenn du den Weg, den du gebraucht hast, dem Herrn nicht wohlgefällig ist, dann musst du wissen, dass dieser Weg, dass du dadurch einfach von einer Schwierigkeit zu einer schlimmeren Schwierigkeit einfach umgewandelt bist. Si tu as emprunté un chemin pour résoudre un problème, tu as emprunté un chemin que Dieu n'apprécie pas, alors crois-moi, dans très peu de temps, tu réaliseras que ta condition passée n'était pas mauvaise. Wenn du einen Weg eingenommen hast, den der Herr nicht wohlgefällig ist, also glaube mir, dass du bald feststellen wirst, dass dein Zustand zuvor war wirklich nicht so schlecht. Je vais donc prendre pour appui ce texte que nous venons de lire de Matthieu 4, 11 pour vous démontrer que le chemin que vous pouvez prendre peut changer votre condition et la rendre encore plus pire si vous ne faites pas attention. Und ich werde einfach diesen Bibeltext nehmen, den wir gerade gelesen haben, um euch zu zeigen wirklich, dass wenn ihr einen Weg einnimmt, das schlecht ist, dann werdet ihr einfach feststellen, dass der Zustand davor war nicht so schlecht. Alléluia. Amen. Bien-aimé, je vais donc pour cela prendre les 3 tentations que le diable a utilisées contre le Seigneur. Und Geliebte, dafür werde ich einfach die 3 Versuchungen nehmen, die der Teufel gebrauchte, um den Herrn zu versuchen. La Bible dit qu'il a dit en premier lieu, si tu es le Fils de Dieu, transforme ces cailloux en pain. Und die Bibel sagt, dass als allererstes sagte er, wenn du der Sohn Gottes bist, dann nimm diese Steine und verwandle sie zu Brot. Donc, bien-aimé, lorsque Satan est venu vers Jésus, il a trouvé Jésus dans une condition de faiblesse, dans une mauvaise situation. Geliebte, als der Teufel kam vor dem Herrn Jesus, fand er ihn wirklich in einem schwachen Zustand. Et il a proposé à Jésus quelque chose qui semblait être une solution à sa situation, une solution à sa condition. Und er schlug dem Herrn Jesus etwas, wo er wusste, das sollte eine Lösung. Es schien einfach wie eine Lösung zu seinem Zustand. Pourtant, en fait, c'était un piège qui le Obwohl tendait. es in der Tat einfach eine Falle. Ainsi bien, mais tu dois comprendre que ce n'est pas toutes les opportunités qui s'ouvrent à toi qui sont une solution à ton problème. Daher musst du verstehen, Geliebte, dass es sind nicht alle Türen, die sich vor dir öffnen, die tatsächlich eine Lösung sind für deine Ce ne sont pas Schwierigkeiten. toutes les opportunités qui se présentent à toi qui sont une solution à ton problème, même si elles semblent résoudre la condition dans laquelle tu te trouves. Es sind nicht alle Möglichkeiten oder Gelegenheiten, die dir angeboten sind, die tatsächlich die Lösung für den Zustand, in dem du dich gerade befindest, sein sollten. Même si ça semble résoudre le problème dans lequel tu te trouves. Auch wenn du den Eindruck hast, dass es die Lösung, dass es das Problem löst, gerade in dem du dich befindest. Parce qu'il se pourrait que dans ces opportunités qui se présentent à toi, soit sémée celle du diable qui a pour but non pas de te délivrer de ta situation, mais de te mettre dans une condition encore plus pire. Denn es kann sein, dass in diese
scheinende Lösung deines Problems, dass es auch da eine Saat des Teufels ist, die einfach das Ziel hat, einfach es zu verschlimmern, wie dein Zustand zuvor war. Quand j'ai lu cette première tentation, j'ai retenu deux choses. Als ich diese erste Versuchung las, habe ich zwei Sachen festgehalten. La première, c'est la facilité. Die erste ist einfach die Leichtigkeit. Bien-aimé, quand le diable dit au Seigneur, si tu es le Fils de Dieu, transforme ces pierres en pain, c'est qu'il est en train de lui dire, c'est une façon de lui dire, ne te donne pas beaucoup d'efforts, ne cherche pas à compliquer les choses. Fais juste un miracle et ton problème sera résolu. Ne te donne pas beaucoup de peine. Geliebte, wenn sagte, wenn du wirklich der Sohn Gottes bist, dann verwandle diese Steine zu Brot, dann wollte ihm dazu einfach nur sagen, also du brauchst dir keine Bemühungen machen. Es ist doch, mach einfach nur ein Wunder und dann hast du einfach deinen Fall gelöst. Et c'est exactement ce par quoi le diable détourne beaucoup de chrétiens et beaucoup d'hommes de notre jour. Und das ist genau der Mittel, den der Teufel gebraucht heutzutage, um viele Menschen wirklich von Gott abzuwenden. La facilité. Die Leichtigkeit. Bien-aimé, la facilité, c'est exactement le contraire de ce que Dieu a voulu pour l'homme depuis le commencement. Geliebte, die Leichtigkeit ist genau das, was Gott für den Menschen gewollt hatte von Anfang an. La facilité, c'est le contraire de ce que Dieu a voulu pour l'homme. Also die Leichtigkeit ist genau das Gegenteil, also andersrum als was ich vorher sagte. Also es ist das Gegenteil von dem, was Gott wollte für die Menschen von Anfang an. C'est-à-dire au commencement, le Seigneur a dit à Adam, tu mangeras ton pain à la sueur de ton front. Das heißt, von Anfang an sagte Gott zu Adam, du wirst essen nach deinem Schweiß von deiner Stirn. Alléluia. Amen. Et bien aimé, si le Seigneur, certes, cette déclaration du Seigneur à Adam, c'était une punition à la base, mais en même temps, c'était un moyen afin de faire d'Adam un homme. Geliebte, diese Aussage Gottes zu Adam von Anfang an war tatsächlich eine Strafe, aber es war auch dazu ein Mittel, den Menschen zu zeigen, dass es Un moyen de faire d'Adam un homme. Das war ein Mittelweg, einfach aus Adam einen Mann zu machen. Parce que bien aimé, avant la chute d'Adam, quand Adam n'avait pas encore la connaissance du bien et du mal, Dieu faisait tout pour lui. Denn vor dem Sündenfall, bevor der Mensch also wirklich diese Kenntnis von Böse und Gutes hatte, hatte einfach Gott alles für Adam gemacht. Or, vous convenez d'accord avec moi que quand celui pour qui on fait presque toute chose est un enfant. Und ihr müsst mit mir einverstanden sein, dass derjenige, für den man alles tut, ist einfach ein Kind. C'est la raison pour laquelle lorsque Dieu a donné cet ordre à Adam, ce n'était pas seulement pour le punir, mais c'était aussi pour faire de lui un homme. Das heißt, von dem Moment an, wo Gott diese Aussage, dieser Befehl Adam gab, das war nicht nur allein, um ihn zu bestrafen, aber auch aus dem Kind, das in ihm war, einfach einen Mann zu machen. Et de plus, il faut comprendre que ce n'est pas Dieu qui a voulu qu'Adam ait son indépendance, mais c'est Adam lui-même qui a voulu son indépendance. Und noch mehr müsst ihr begreifen, dass es nicht Gott, das von Adam einen selbstständigen Mann machen wollte, sondern Adam selbst wollte selbstständig werden. Parce que lorsque le diable est venu lui proposer de manger le fruit pour avoir la connaissance, il a vu au travers de cela un moyen par lequel il devait être semblable à Dieu. Denn als der Teufel kam, um ihm einfach anzubieten, einfach die verbotene Frucht zu essen, sah er einfach in dieser Frucht einfach die Möglichkeit, Gott ähnlich zu sein. Ainsi, bien aimé, ce que ça a engendré, c'est que comme avant qu'ils ne connaissent le bien et le mal, ils ne savaient pas que pour que la terre produise le fruit, il faut cultiver. Mais le jour maintenant où la connaissance du bien et du mal est entrée en lui, Dieu n'avait plus besoin de cultiver la terre pour lui. Dieu lui a dit, ok, comme tu connais déjà comment ça fonctionne, fais alors toi-même. Das heißt, von dem Moment an, wo er die Frucht gegessen hatte, davor wusste er nicht, dass man, um eine Frucht zu haben, muss man es bebauen. Jetzt hat Gott dann gesagt, naja, wenn du doch diese Frucht essen willst, dann kannst du auch selbst es bebauen, damit es Früchte trägt. Ainsi, bien aimé, il faut comprendre que lorsque Dieu te cache les choses, lorsque Dieu ne veut pas que tu connaisses certaines choses, ce n'est pas parce qu'il est égoïste, ce n'est pas parce qu'il veut garder la connaissance pour lui, mais c'est parce qu'il veut faire certaines choses pour toi. Geliebte, daher musst du verstehen, dass wenn manchmal Gott einige Sachen von dir geheim hält,
schützen will. Parce que dès le jour où tu vas connaître comment ça fonctionne, Dieu n'aura plus besoin de t'aider et Dieu va te laisser faire par toi-même. Denn von dem Moment an, wo du wissen wirst, wie es abläuft, wie man mit der Sache umgeht, dann wird Gott nicht mehr brauchen, dir zu helfen. Der wird einfach dich loslassen, dass du es Et selbstständig c'est la machst. raison pour laquelle Adam était donc contraint de commencer à faire tout par lui-même. Und das ist der Grund, weshalb von dem Moment an müsste Adam alles allein jetzt Il devait machen. cultiver le champ lui-même. Müsste den Boden selbst bebauen. Il devait élever lui-même. Müsste einfach Sachen wachsen lassen. Il devait pêcher les poissons lui-même. Sollte selbst fischen. Au début, il voulait la facilité Am Anfang wollte die et Leichtigkeit pour finir, s'est retrouvé dans l'esclavage. und zum Ende war ein Sklave. Mais maintenant, chose curieuse, bien-aimé, c'est que le diable, après avoir enlevé Adam de cette vie de facilité dans laquelle il vivait, le diable revient encore vers Adam qui cette fois est Jésus, lui proposer la facilité. Und das ist einfach merkwürdig, dass der gleiche Teufel, der erste Adam aus dieser Leichtigkeit weggenommen hatte, kommt jetzt zu dem zweiten Adam, der Herr Jesus Christus ist, um ihn erneut die Leichtigkeit anzubieten. J'ai compris au travers de cela, bien-aimé, que si le diable propose comme solution l'ancienne condition, cela veut dire qu'en fait, cette ancienne condition n'était pas si mauvaise. Und daher habe ich begriffen, Geliebte, dass wenn der Teufel kommt, um dir vorzuschlagen, anzubieten, deinen früheren Zustand, dann heißt es, dass doch irgendwie dieser älteren Zustand nicht so schlecht war. Bien-aimé, ta condition financière n'est pas si grave. Geliebte, dein finanzieller Zustand ist nicht so schlimm. Tu n'es pas encore marié, ce n'est pas grave. Du bist noch nicht verheiratet, es ist nicht schlimm. Tu n'as pas encore le boulot, ce n'est pas grave. Du hast noch keine Arbeitsstelle, es ist nicht schlimm. Tu n'as pas encore d'enfant, ce n'est pas grave. Du hast noch kein Kind geboren, es ist nicht schlimm. Et bien aimé, ce sont des états, ce sont des conditions qui te permettent d'être dépendante de Dieu. Es sind gelebte Zustände, die dich dazu machen, abhängig von Gott zu sein. Bien-aimé, ton manque, tes besoins, ce sont des situations, des conditions qui te rendent dépendante de Dieu et qui font en sorte que Dieu a un parfait contrôle dans ta vie. Geliebte, was dir fehlt im Leben, deine Bedürfnisse sind Mittel, die einfach dich dazu bringen, von Gott abhängig zu machen, sodass du weißt, dort ist die Quelle, um das zu bekommen, was in deinem Leben fehlt. Bien-aimé, la facilité que le diable te propose a pour but de te rendre indépendant de Dieu. Geliebte, die Leichtigkeit, die der Teufel dir anbietet, hat einfach das Ziel, nur dich von Gott unabhängig zu machen. Et dès que le diable réussit de te rendre indépendant de Dieu, tu deviendras son esclave. Und von dem Moment an, wo der Teufel es schafft, dich von Gott unabhängig zu machen, wirst du Sklavin oder Sklave vom Teufel Car werden. en effet, lorsque Adam a eu son indépendance, le diable a pris le contrôle sur sa vie. Et Adam est donc quitté d'une vie de facilité auprès de Dieu à une vie de travail et de souffrance auprès du diable. Denn von dem Moment an, wo der Adam unabhängig von Gott wurde er von der Leichtigkeit losgelöst, aber zu einem Sklavenleben und Abhängigkeit vom Teufel und vom Leiden. Bien-aimé, le but de Satan dans ta vie, Geliebte, das Ziel von Satan in deinem au Leben, travers des opportunités et des solutions attrayantes qu'il te propose, durch die schön aussehende Angebote, die er dir vorschlägt, c'est de te rendre indépendant de Dieu. es ist einfach, dich unabhängig von Gott zu machen. C'est de te faire sortir de la situation facile, de la condition de facilité dans laquelle tu étais. Es ist einfach, dich heraus aus dieser Leichtigkeit, von dem leichten Umstand, in dem du dich befand, Afin de rauszunehmen, te mettre dans une condition d'esclave et de souffrance. damit du in einem Zustand von Sklaverei und vom Leiden eintrittst. Bien-aimé, la facilité n'existe pas à côté de Satan. Geliebte, Leichtigkeit gibt es gar nicht in der Nähe vom Satan. Parce qu'on ne peut que donner ce qu'on a. Denn man kann nur geben das, was man hat. Et Satan, c'est un souffreteux. Je ne sais pas si j'ai employé le mot. Und Satan ist ein Leidender. C'est un esclave. Er ist ein Sklave. Un serviteur bénévole de Dieu. Er ist einfach ein Diener, der sich hergibt. Moins cher, quelqu'un que Dieu utilise comme il veut sans le payer. Il est pauvre.
Der ist einfach ein Diener, der einfach so von Gott gebraucht werden kann, wie er will. Der ist ein Armer. Et comment tu peux expliquer que quelqu'un qui est pauvre, quelqu'un qui travaille tous les jours, te prend, te donne le bonheur, te fait t'asseoir sur un sofa, te fait regarder la télé, sans toutefois attendre, guetter quelque chose derrière cela? Comment tu peux expliquer cela? Und wie kannst du erwarten von jemandem, der arm ist, dass er dich in einen Zustand bringen kann, wo du reich bist, wo du dich gemütlich auf deinem Sofa hinsetzen kannst, einfach Fernsehen und ohne zu denken, dass er irgendwas von diesem neuen Zustand, in den er dich gebracht hat, erwartet. Dans tout ce que Satan te propose, il y a un piège. In all dem, was der Teufel dir anbietet, ist da eine Falle. Et le piège que Satan tend aux enfants de Dieu, c'est afin de contrôler leur vie et de les faire souffrir. Und der Teufel diese Falle, die der Teufel immer die Kinder Gottes anbietet, hat nur das Ziel, euch, also die Kinder Gottes zum Leiden zu bringen, einfach das Leben schwer zu machen. Le deuxième point que j'ai remarqué au travers que j'ai ressorti de cette première tentation s'appelle la paresse. Der zweite Punkt, das ich rausgeholt habe aus dieser ersten Versuchung, ist einfach die Faulheit. Bien-aimé, lorsque le diable dit au Seigneur, si tu es Dieu, transforme ses pieds en pain, il ne lui dit pas que non, si tu as faim, va t'acheter le pain ou va chez le boulanger, bien fais-toi cuire un pain. Mais il dit transforme. Geliebte, als der Teufel zu Jesus kam, hat er nicht gesagt, ja, wenn du Hunger hast, dann kannst du Brot kaufen gehen oder so. Nein, er sagte, wenn du tatsächlich der Sohn Gottes bist, dann verwandle es. Ainsi, bien-aimé, il ressort de cela le moindre effort, la paresse. Das heißt, daraus kann man absehen, dass es einfach nur, dass man sich keine Mühe machen soll. Einfach die Faulheit. Oh, bien-aimé, la Bible dit un peu croiser les bras, un peu fermer les yeux, et la disette te surprend comme un voleur. Aber die Bibel sagt, Geliebte, einfach nur ein bisschen die Arme umkippen oder einfach ein bisschen einschlafen und Armut wird kommen wie einfach ein Dieb. Ainsi, bien-aimé, ce que le diable guette au travers de cela, c'est d'appauvrir les enfants de Dieu. Und da merkt man, Geliebte, dass was der Teufel damit bezwecken will, ist einfach nur die Kinder Gottes zu verarmen. Le diable ne veut pas que tu travailles. Der Teufel will nicht, dass du arbeitest. Le diable, c'est pourquoi aujourd'hui beaucoup d'enfants de Dieu sont combattus dans leur travail. Und deswegen sind viele Kinder Gottes heutzutage wirklich an deren Arbeitsstelle wirklich bekämpft. Le diable veut cultiver en toi un esprit de paresse. Der Teufel will in dir einfach einen Geist der Faulheit einfach wachsen lassen. Alléluia. Amen. Et nous savons bien aimé que lorsque quelqu'un ne travaille pas, il est exposé à la pauvreté et que la pauvreté t'expose au banditisme. Und wir wissen, Geliebte, dass wenn jemand nicht arbeitet, dann ist er einfach der Armut ausgelassen und Armut bringt einem zum Diebstahl. C'est pourquoi il est aussi écrit, ne me donne ni la richesse ni la pauvreté, mais le nécessaire, de peur que dans la pauvreté je ne dérobe. Daher heißt es auch, gib mir weder Wohlstand noch Armut, so dass ich wirklich nicht in der Armut vielleicht stehlen könnte. Bien-aimé, la pauvreté entraîne le banditisme. Geliebte, Armut bringt zum Diebstahl. La pauvreté entraîne la convoitise. Armut bringt zu Habsucht. Quand quelqu'un a une main active, il n'a pas besoin de convoiter parce que lui aussi peut se procurer ce que les autres ont. Wenn jemand eine arbeitende Hand hat, dann braucht er nicht einfach habgierig zu sein, denn er kann sich selbst auch kaufen, was die anderen besitzen. Le but du diable, c'est de faire de toi un paresseux. Das Ziel des Teufels ist, aus dir einfach einen Faulen zu machen. La deuxième tentation dit, saute et jette-toi, car il est écrit, les anges te portent, il donnera des ordres à ses anges, afin qu'ils te portent sur leurs mains. Die zweite Versuchung, da steht es, er wird stürze dich hinab, denn es steht geschrieben, er wird seinen Engel deinetwegen Befehl geben, sie werden dich in ihre Hände tragen. Bien aimé, j'ai compris au travers de cette deuxième tentation que le diable veut amener les enfants de Dieu à prendre des mauvais risques. Ich habe dadurch verstanden, Geliebte, dass der Teufel möchte die Kinder Gottes dazu leiten, einfach schlechte Entscheidungen zu nehmen, damit sie Risiko eingehen. Bien-aimé, il y a une différence entre prendre des risques pour Dieu et prendre des risques en comptant sur Dieu.
Geliebte, es gibt einen Unterschied, Risiken einzunehmen für Gott oder Risiken einzunehmen, also während man auf Gott zählt. Satan veut que tu prennes des risques en comptant sur Dieu et non point que tu prennes des risques pour Dieu. Satan will, dass du Risiko einnimmst, während du auf Gott zählst, anstatt Risiken zu nehmen für Gott. Prendre des risques, quand quelqu'un bien-aimé prend des risques pour Dieu, Dieu le protège toujours. Mais lorsque quelqu'un prend des risques en comptant sur Dieu, Dieu ne le protège pas toujours forcément. Je vais vous expliquer. Geliebte, wenn jemand Risiken einnimmt für Gott, dann wird Gott immer ihn beschützen. Aber das ist nicht dasselbe, wenn man Risiken einnimmt, nur weil man auf Gott zählt. Dann ist man nicht immer auf der sichersten Stelle. Bien-aimé, supposons que quelqu'un prenne tout son argent et il part investir dans la bourse et après il compte sur Dieu en priant en disant que Seigneur vraiment multiplie mon argent là-bas. Bien-aimé, est-ce que lorsque tu agis ainsi, tu prends un risque pour Dieu ou bien tu prends un risque pour ton intérêt personnel? Das ist zum Beispiel, wenn jemand sein ganzes Geld nimmt und geht in die Börse und investiert dort. Dann ist die Frage einfach, investiert er dort für Gott oder er investiert und betet einfach nur, dass Gott es beschützt, dass es fruchtet? Est-ce que c'est un risque que tu prends pour Dieu ou c'est un risque que tu prends pour multiplier tes poches? Ist es ein Risiko, das du für Gott einnimmst oder ist es ein Risiko, das du nimmst, um einfach deine Finanzquellen einfach zu vervielfachen? Et parfois, certains essaient de tromper Dieu en disant que non, si tu multiplies ça, je vais prendre une partie sur ça, je vais te donner. Dieu ne t'a pas envoyé le faire. Und manche versuchen sogar Gott dadurch zu betrügen, indem sie sagen, oh Gott, wenn du es irgendwie vervielfältigst, dann werde ich einen Teil davon nehmen und dich damit, dir das opfern. Gott hat dich nicht geschickt, es zu tun. Dieu ne coopère pas avec ce genre d'entreprise. Geliebte, Gott arbeitet nicht mit dieser Art von Investitionen. Parce qu'on n'enrichit pas Dieu, c'est Dieu qui enrichit. Denn man macht Gott nicht reich. Es ist Gott, der uns reich macht. Tu ne mets pas Dieu au travail pour qu'il multiplie ton argent afin que tu lui donnes un salaire sur ça. Ça ne marche pas comme ça. Du gibst keine Arbeitsstelle Gott, indem du sagst, ja, arbeite jetzt, damit mein Geld vermehrt wird und ich werde dir ein Gehalt geben. Nein, so läuft es nicht mit Gott. Un autre exemple bien aimé, c'est une vidéo que j'ai vue la dernière fois sur Facebook. Un pasteur qui prêchait avec un serpent sur le cou et il voulait mettre, je ne sais pas s'il voulait mettre sa foi en exergue en montrant que, voilà, ici il prend les risques, Dieu va le protéger. Le serpent l'a mordu sur le podium. Le sang coulait comme si on avait ouvert un robinet. Und ein anderes Beispiel ist, ich habe vor kurzem auf den sozialen Netzwerken gesehen, wie ein Pastor predigte auf dem Altar mit einer Schlange um den Kopf. Und ich weiß nicht, was er damit vorhatte, ob er dadurch beweisen wollte, dass Gott ihn beschützen kann. Aber die Schlange biss ihn gerade da auf dem Altar live vor den Kameras und da floss Blut wirklich wie ein Hahn, den man geöffnet hatte. Bien aimé, j'ai compris que prendre des risques en comptant sur Dieu, c'est exactement ce que la Bible appelle tenter Dieu. Ich habe verstanden, Geliebte, dass einfach Risiko einzunehmen, indem man auf Gott zählt, ist genau das, was die Bibel nennt, Gott versuchen. Tu ne peux pas te lever et entrer dans la cage d'un lion en disant que j'ai la foi que Dieu va me protéger, parce qu'il a protégé Daniel. Du kannst doch nicht aufstehen und einfach in eine Löwengrube gehen und sagen, ja, Gott hat doch den Daniel beschützt, er wird mich auch beschützen. Bien aimé, Dieu n'a pas protégé Daniel parce que Daniel est parti bondir sur les lions volontairement. Geliebte, Gott beschützte nicht Daniel, weil er selbst, eigenwillig einfach zu dieser Löwengrube ging und sagte, ja, jetzt stehe ich vor euch, Löwen. Nein. Bien aimé, les risques que l'on prend en comptant pour Dieu, ce sont des risques égoïstes. En comptant sur Dieu, c'est la plupart des temps des risques égoïstes. Geliebte, diese Risiko, die man einnimmt, indem man auf Gott zählt, sind einfach nur égoistische Risiken. Ça révèle notre avarisme, notre amour pour l'argent et le matériel. Das zeigt einfach nur unsere Habgier, Habsucht für Geld und materielle Sachen. Et c'est la raison pour laquelle la plupart des temps, le Seigneur punit les gens qui se lancent dans une telle direction.
Und daher bestraft sehr oft der Herr solche Menschen, die in solche Richtungen gehen. Mais prendre des risques pour Dieu, bien-aimé, c'est par exemple, comme l'a fait Jean-Baptiste, de dénoncer le mal au risque et péril de sa vie. Aber Risiken einzunehmen für Gott ist genau das, was Jean-Baptiste. wie Johannes der Täufer auch gemacht hatte, dass man einfach sein Leben aufgibt für Gott. C'est être prêt à mourir à cause de l'évangile. Es ist bereit sein, einfach für das Evangelium zu sterben. C'est être prêt à prendre la dernière pièce d'argent qui te reste à manger et de donner ça pour l'avancement de l'église, comme l'a fait la femme qui, dans le temple, avait donné la dernière pièce qui lui restait à manger quand le Seigneur était en train de regarder les gens faire l'offrande. Es ist genauso bereitwillig zu sein, einfach seine letzte Münze zu nehmen und sie wirklich zu opfern, damit wirklich das Reich Gottes vorankommt. Genauso wie diese Frau es gemacht hatte im Tempel. C'est de prendre le reste de farine et d'huile qui te reste à manger, comme la veuve de Sérepta, pour la donner afin que le royaume des cieux avance. Parce que Élisée représentait le royaume des cieux et la veuve de Sérepta a pris tout ce qui lui restait et a donné à l'homme de Dieu afin que l'homme de Dieu puisse se sentir à l'aise. Et c'est ainsi qu'elle a vu son huile et sa farine se multiplier. Es ist auch diese Bereitschaft zu haben, einfach sein Öl und sein Mehl wirklich zu opfern, aufzugeben, damit das Reich Gottes vorangeht. Denn Elisa war da stellvertretend für das Reich Gottes. Und nur weil sie einfach ihr Öl und ihr Mehl geopfert hatte, konnte sich der Elisa einfach wohlfühlen. Und so hat sie auch gesehen, wie ihr Mehl und auch Öl vermehrt wurde. Bien-aimé, les risques que l'on prend pour Dieu, ce sont les risques que l'on prend afin que la justice de Dieu soit visible. Geliebte, die Risiken, die man für Gott einnimmt, sind die Risiken, die man nimmt, damit einfach die Gerechtigkeit Gottes einfach sichtbar wird. Ce sont les risques que l'on prend pour l'avancement de l'évangile. Es sind die Risiken, die man einnimmt, einfach damit das Evangelium vorankommt. Rassurez-vous, je ne suis pas en train de vous interdire d'investir. Seid einfach ruhig. Ich bin nicht dabei, euch zu sagen, dass ihr gar nicht investieren sollt. Mais ce que je veux que vous compreniez, c'est qu'il faut savoir que ce ne sont pas tous les chemins d'investissement qui sont les chemins prescrits par Dieu. Aber das, was ihr wissen sollt, ist einfach, dass nicht alle Wege der Investitionen sind nicht die Wege, die von Gott einfach hergegeben Oh, mon wurden. souhait pour vous, c'est que vous choisissez pour vos affaires et pour vos investissements et tout ce que vous entreprenez, les voies prescrites par Dieu. Aber also was ich mir für euch wünsche, ist einfach, dass egal wo ihr auch investieren mögt oder welche Geschäfte ihr auch da unterwegs seid, dass ihr einfach nur immer die Entscheidung trifft, genau da, wo Gott euch sehen will. La troisième tentation, Satan dit, prosterne-toi devant moi. Die dritte Versuchung, Satan sagte, beuge dich vor mir hin. Prosterne-toi devant moi et adore-moi. Beuge dich vor mir hin und bete mich an. Bien-aimé, c'est l'aboutissement, c'est la dernière tentation, c'est en fait ça, l'aboutissement, c'est là où Satan voulait en venir en fait depuis le début. Geliebte, es ist wirklich das Ziel. Es ist genau da, wo der Satan hinkommen wollte von Anfang an. Bien-aimé, Satan a envie de te faire prendre un chemin, de te faire vivre une vie qui sera en soi un culte en son honneur. Geliebte, der Teufel möchte dich dazu bringen, einen Weg zu nehmen, dass du einfach einen Gottesdienst leistest, dass ihm dir die Ehre Un Leben geben. lebst. Ein Leben lebst, das ihm die Ehre geben Satan wird. veut que tes voix soient des voix qui sont un culte en son honneur. Er möchte, dass du einfach Wege einnimmst, die einfach zu einem Gottesdienst ihm zur Ehre werden. Jouis du bonheur sans travailler. Einfach Freude haben, ohne zu arbeiten. Choisis toutes les voies possibles de facilité pour parvenir à la solution de tes problèmes. Einfach alle leichte Wege auswählen, um einfach die Lösungen deiner Probleme zu finden. Réussir sans beaucoup d'efforts et à quel que soit le prix. Erfolgreich werden ohne zu viel Bemühungen, egal welche Preise es auch kosten Bien aimé, wird. vous savez, il ne suffit pas de s'agenouiller et de dire Satan, je t'adore pour adorer Satan. Hein? Non, ce n'est pas ça seulement adorer Satan. Geliebte, es reicht nicht nur aus, dass man kniet und einfach anfängt, Satan anzubeten, dass es heißt, dass man Satan angebetet hat. Nein. Mais la vie que tu mènes
les chemins que tu empruntes dans ta vie sont parfois des adorations à Satan. Aber das Leben, das du lebst oder die Wege, die du einnimmst in deinem Leben, können auch manchmal diese Wege einfach eine Art Anbetung zu Satan sein. Bien-aimé, la Bible dit que le Seigneur, quand Satan lui a proposé de se prosterner et de l'adorer, le Seigneur lui a dit « Arrière de moi » et Satan est parti sans discuter. Geliebte, die Bibel lässt uns wissen, dass als der Satan dem Herrn Jesus ihn angeboten hatte, ihn anzubeten, der Herr antwortete, weiche von mir, Satan. Der Satan ging von ihm fern, ohne zu diskutieren. Ainsi, j'ai compris, bien-aimé, que lorsque nous refusons de choisir vivre comme Satan le veut ou de saisir les opportunités, les facilités que Satan met devant nous, alors, bien-aimé, Satan ne nous résistera pas. Und somit habe ich verstanden, dass wenn der Teufel kommt mit seinen Angeboten, diese leichten Angebote oder irgendwelche Wege, die er uns vorschlägt und wir sie vollkommen ablehnen, dann wird er einfach uns nicht widerstehen. Bien-aimé, combien parmi nous passent leur temps à chasser les démons restent là les regarder, grattant leur barbe? Geliebte, wie viele unter uns verbringen so viel Zeit dabei, Dämonen auszutreiben, aber die bleiben dort und ja, streicheln sich einfach ihren Bart. Tu lances le feu au nom de Jésus, je lance le feu, je te coupe, je te décapite, couper les liens, ainsi de suite. Mais le diable est là, il dit, je lance l'eau, je renoue les liens, je renoue, tu me décapites, je me recompose. Le diable est là, tu découpes, il recompose. Tu lances le feu, il lance l'eau, et le feu éteint l'eau. Tu expliques ça comment? Und wie oft sind wir da, Dämonen auszutreiben oder zu sagen, ja, ich schneide dich, ich schlage dich, ich tue dies. Und der Teufel ist dabei, also die Dämonen sind da und schauen einfach zu und sagen, okay, du schneidest mich, ja, und ich mache das wieder zusammen, du schickst Feuer, ich schicke Wasser und nichts passiert. Bien-aimé, il y a un problème. Geliebte, es gibt ein Problem. C'est que ta façon de vivre est favorable à la cohabitation avec les démons. Es ist einfach, dass deine Art zu leben einfach günstig ist zu einer Mitbewohnheit der Dämonen. Tu as quelque chose chez toi qui est un interdit, qui appartient aux démons. Du hast etwas in dir, das einfach verboten ist, das den Dämonen gehört. Il y a une façon de vivre, il y a un chemin que tu as pris qui est un chemin sur lequel tu ne peux pas t'empêcher d'avoir les démons pour compagnie. Es gibt etwas in dir oder ein Weg, den du eingenommen bist, der dich davon nicht abhalten kann oder verhindern kannst, einfach Dämonen als deine Mitläufer zu haben. Et jusqu'à ce que tu te décides à quitter ces voies, tu auras toujours les démons pour compagnie. Und bis du die Entscheidung triffst, von diesem Weg wegzugehen, wirst du immer die Dämonen als Mitläufer haben. Et la voie que je suis venu te prévenir de quitter aujourd'hui, c'est la voie de la facilité. Und der Weg, den ich dich warnen möchte, heute wirklich davon wegzugehen, ist einfach der Weg der Leichtigkeit. Donc, bien aimé, je suis à la fin de mon message. Also, Geliebte, ich bin schon am Ende meiner Predigt. La Bible dit que pour finir, lorsque le diable l'a quitté, les anges sont venus lui servir du pain. Die Bibel sagt, dass als der Satan ihn verlassen hatte, kamen die Engel, um ihm Brot anzubieten. Ja. Les anges sont venus lui servir quoi? Du pain. Die Engel kamen, um ihm was zu geben, Brot. Bien-aimé, ce que j'ai compris au travers de cela, c'est que ce que Satan te propose afin de te détruire, c'est ce que Dieu t'a réservé, mais après que tu aies réussi l'épreuve. Amen. Dadurch habe ich begriffen, dass genau das, was der Satan dir anbietet, um dich zu zerstören, ist genau das, was Gott längst zuvor vorbereitet hatte, um dir zu geben, aber nachdem du die Versuchung widerstanden hast. Parce que, bien-aimé, Dieu ne veut pas te donner ce qu'il te donne sans que tu n'aies été forgé, sans que ton caractère n'ait été bâti. Denn Geliebte, Gott kann dir nicht etwas geben, ohne dass dein Charakter einfach geformt wurde, ohne dass du wirklich verändert wurdest. Dieu s'est rendu compte que s'il te donne l'argent que tu veux là, tu n'as pas une bonne façon de gérer, ou alors peut-être l'humilité, ou bien l'orgueil va se saisir de toi.
Denn Gott hat einfach festgestellt, dass wenn er dir vielleicht zum Beispiel jetzt Geld gibt, dann hast du noch nicht diese Demut oder du hast schon so viel Hochmut oder Egoismus in dir, dass du einfach zum Sklaven wirst. Dieu s'est rendu compte que peut-être s'il te donne le mari là aujourd'hui ou bien la femme là aujourd'hui, tu vas la torturer à la maison. Gott hat einfach festgestellt, dass wenn es dir heute schon der Ehemann oder die Ehefrau bereits jetzt schon gibt, dann wirst du diese Frau oder dieser Ehemann einfach die Hölle geben zu Hause. Dieu peut-être s'est rendu compte que s'il te donne le boulot là aujourd'hui, à cause de toi, aucun Africain ne va encore entrer dans l'entreprise là. Gott hat einfach festgestellt, dass wenn es dir heute diese Arbeitsstelle gibt, heute, dann wird deinetwegen kein anderer Afrikaner zu dieser Firma Zutritt finden. Parce que ton caractère n'est pas encore bâti. Weil dein Charakter noch nicht geformt ist. Le diable, c'est celui qui te donne les choses sans te bâtir dans le caractère. Der Teufel ist derjenige, der dir Sachen anbietet, ohne dich im Charakter zu bilden. Parce que son but, c'est que ton caractère soit de plus en plus médiocre et mauvais. Denn sein Ziel ist, dass dein Charakter immer schlechter und schlimmer wird. Parce qu'il sait que si tu as un bon caractère, tu seras agréable à Dieu. Oh, pour que tu ne sois pas agréable à Dieu, il faut à tout prix que ton caractère soit mauvais. Denn weiß, dass wenn du ein gutes Charakter hast, dann wirst du Gott wohlgefällig sein. Und das will er nicht. Deswegen will er auf jeden Fall, dass dein Charakter immer schlechter wird. C'est la raison pour laquelle quand tu vas remarquer les riches de ce monde qui n'ont pas Dieu dans leur vie, leur caractère, l'orgueil, les femmes, la débauche, tout ce qui est pervers, c'est eux. Daher wirst du feststellen, dass die Männer, die reichen Männer in dieser Welt, die Gott nicht in ihrem Leben haben, deren Charakter ist einfach schlimm. Hochmut, Egoismus, Frauen, einfach Unzucht. Das ist einfach schlimm, wie sie leben. Bien aimé, la Bible fait savoir que la tentation est arrivée après 40 jours de jeûne. Geliebte, die Bibel lässt uns wissen, dass diese Versuchung kam nach 40 Tagen Fasten. Donc on comprend que Jésus a eu vraiment du temps pour se préparer. Man begreift dadurch, dass Jesus wirklich viel Zeit hatte, sich vorzubereiten. Bien aimé, au travers de ça, j'ai compris que parfois, il peut arriver des moments dans ta vie où tu penses que le diable t'a abandonné parce que tout semble, comment est-ce que je dois dire, parce que tout semble normal, tu n'as pas de tentation, tout est bleu. Mais alors, il se pourrait que c'est un temps que Dieu te donne pour te préparer parce que la tentation arrive. Denn Geliebte, ich habe dadurch verstanden, dass es kann passieren, dass du in deinem Leben manchmal das Gefühl hast, oh, der Teufel hat dich jetzt in Ruhe gelassen, weil du nicht mehr Anfechtungen hast, keine Kämpfe mehr und so weiter. Nein, es kann aber sein, dass das ist eine Zeit, die der Herr dir gegeben hat, damit du dich vorbereitest, dich ausrüstet, denn die Versuchung ist nicht weit entfernt. Bien-aimé, Jésus a eu besoin de 40 jours pour résister à une tentation qui n'a duré que 15 minutes. Geliebte, der Herr Jesus brauchte 40 Tage lang, sich vorzubereiten für eine Versuchung, die vielleicht knapp 15 Minuten nur gedauert hat. 40 jours 40 Tage pour une tentation de 15 minutes. Für eine Versuchung von etwa 15 Minuten. Mais les chrétiens d'aujourd'hui sont tentés tous les jours et presque tous les heures, mais ils ne parviennent même pas à jeûner une fois la semaine. Aber die Christen von heutzutage, die sind versucht jeden Tag, wirklich alltäglich, und sie können noch nicht mal schaffen, einen Tag, und wir sagen noch nicht mal eine Woche zu fasten. Et pourtant, ils sont en train de chasser les démons tous les jours, les démons ne partent pas, ils demandent à Dieu pourquoi est-ce que les démons ne sont pas partis. Und jeden Tag sind sie dabei, Dämonen auszutreiben, die nicht ausgetrieben werden können. Und sie fragen zu Gott, ja, warum gehen die nicht raus? Bien-aimé, le Seigneur lui-même m'a dit, il y a des démons qui ne partent que par le jeûne et la prière. Geliebte, der Herr selbst hat es gesagt, es gibt Dämonen, die nur weggehen durch Fasten und Gebet. Bien-aimé, tu ne pourras échapper aux opportunités que le diable te propose que si tu mènes une vie de prière et de jeûne. Geliebte, du kannst nur Gelegenheiten des Teufels entkommen, wenn du wirklich ein Leben des Gebetes und des Fastes führst. J'étais venu te dire que ta condition n'était pas mauvaise, mais depuis le jour où tu as choisi la vie de la facilité, la voie de la facilité, alors tu as rendu le joug de bois qui était sur tes épaules en un joug de fer encore plus lourd. Ich bin gekommen, dir zu sagen, dass dieser Weg der Leichtigkeit, den du ausgewählt hattest, wirklich, dadurch hast du einfach das Joch, also ein Joch aus Holz, das auf deiner Schulter lag, einfach hast du es verwandelt zu einem Joch vom Eisen, das einfach schwerer ist. Et c'est pourquoi le Seigneur m'a envoyé pour te dire,
répands-toi et change de direction, alors accepte la souffrance, alors tu auras un avenir meilleur. Und daher hat mich der Herr gesandt, um dir zu sagen, dass du von diesem Weg wegkommen sollst, dass du wirklich bereitwillig sein sollst, einfach das Leiden zu ertragen, von der Leichtigkeit fernzubleiben und dann wirst du die Erlösung erleben. Donc que le Seigneur vous bénisse abondamment Also der Herr segne euch et reichlich que le Seigneur bénisse sa parole. und der Herr segne sein Wort. Je vais prier. Ich werde beten. Seigneur Jésus, Herr je Jesus, te dis merci pour ta parole. ich sage dir danke für dein Wort. La Bible me dit, ta parole ne sort et ne revient à toi sans avoir accompli ce pourquoi elle est sortie. Die Bibel sagt mir, dass dein Wort nicht rausgeht und zurück zu dir kommt, ohne ihr Ziel das, wofür sie rausgekommen ist, zu erzielt. Voilà pourquoi je te dis merci parce que ta parole aujourd'hui a changé la condition de quelqu'un. Darum sage ich dir danke, weil dein Wort heute wirklich der Zustand einer Person Ta geändert parole hat. a arraché quelqu'un de la condition dans laquelle Satan l'avait mis pour le remettre, Seigneur, dans la condition que tu lui avais prévue au début. Und dein Wort hat wirklich jemanden befreit aus dem Zustand, in dem der Satan ihn gebracht hatte, um ihn jetzt zu dem Zustand zu bringen, was du für ihn vorher geplant hattest. Voilà pourquoi je te dis merci. Darum sage ich dir danke. Et je prie afin que ces mots qui ont été libérés restent, Seigneur mon Dieu, gravés dans les cœurs de tout un chacun comme des écrits sur des tables de pierre. Und ich bete, damit diese Wörter, die rausgekommen sind, wirklich festgehalten werden im Herzen von jedem Einzelnen, wie einfach geschrieben auf steinende Herzen. Afin que tes enfants ne tombent plus dans le piège de la facilité. Damit deine Kinder wirklich nicht mehr in diese Falle der Leichtigkeit fallen. Comme j'ai prié, Amen. Wie ich gebetet habe, Que le Amen. Seigneur vous bénisse. Au Der Herr revoir. segne À nous revoir euch. dimanche. Tschüss, bis Sonntag.